Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah. Alhamdulillah, yer Imam Sahab inn koumans 28em sipara. Li inn fini lir Soura Mujadila, Soura Hashr, Soura Mumtahina. Zordi, inshallah, pou ena laresitasion apartir de Soura As-Saff. Si zot rapel bien, ti ladernie fwa, ena enn soura ki sonn parey, ti apel Soura Saffat. Soura Saffat ti koz lor saf de bann anz, e Rasoulullah, e Allah subhanahu wa ta'ala pran kasam de sa bann anz la dan bann diferan pozision ki zot ete. Sa, sete Soura Saffat. La, soura, se enn Madani soura, Souratus Saff. Allah subhanahu wa ta'ala pe fer eloz de bann personn ki al fer jihad fi sabilillah, e kan zot debout, Allah subhanahu wa ta'ala dir zot debout an saf, an term, kouma dir, fason debout, larme, solid, beton, e Allah subhanahu wa ta'ala fer sa eloz la. E soura la koumanse par Sabbaha. Ena plizier soura ki koumans par Sabbaha, kot Allah mansionn so louanz. Allah dir, "Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Tou seki dan lesiel, lor later, zot le, zot pa le, zot living things, non-living things, ena rouh paret, paret pena rouh, tou Allah dir li, Sabbaha lillah, li fer, li glorifie Allah, li mansionn Allah so pirte. Deziem ayat, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ayyuhalladhina amanu," adres ar nou krwayan, Allah dir, "Lima taquluna," kifer to dir ek to labous, "ma la taf'alun," enn kiksoz ki to pa fer tomem. E donk, ena boukou dimoun ki zot dir, "Ah, si jihad ti vini, be mo ti pou al fer jihad." Sa ayat la inn revele alepok dan enn batay termine e lot batay pankor koumanse, bann la dir, "Ya Rasoulullah, si zame ti ena, nou ti pou partisipe." E kan ariv ler pou partisipe, lerla zot rekile. Donk Allah dir, kifer zot dir ek zot labous enn kiksoz ki zot pa fer. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala ankor enn fwa mansionn enn ayat dan soura Jumu'ah, ki nou kone, nou deza tann parle. Allah Ta'ala dir, "Ya ayyuhalladhina amanu, idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah." O bann ki ena iman, kan lapel, nudiya, kan lapel pou salat, lis-salati min yawmil jumu'ah, Jumma so namaz, so azan pe done, Allah dir, "Fas'aw ila dhikrillahi," fer vit, galoupe, rush, ale al fer namaz, e wa dharul bay'. Bay' an partikilie, li ve dir enn deal ki enn dimoun pe fer dan enn lavant. E nou tou kone, kan klian vinn devan nou, a sa moman la, mo fini dir li pri, li fini met lame dan pos, e sa ler la, seki li pe al fer la, la, li pe al konklir lasa. Allah dir, o moman ki sa konklir lasa pe al fer, to ti a kontan ki kas la rant dan to lakes. Allah dir, si sa ler la osi to tann azan pe done pou yawmil jumu'ah, arete, dir li deal off namaz avan. Deal off namaz avan. Sa se kouma Allah subhanahu wa ta'ala ti a kontan ki nou azir. E sertennman ladan, ena barkat ladan. E Allah subhanahu wa ta'ala dir dan lot parti ayat, "Fa idha qudiyatis salah," kan salah termine, "fantashiru fil ard," repann zot lor later, "wabtaghu min fadlillah," al rod Allah so fadl. Allah dir, "Wa idha ra'aw tijaratan aw lahw." Ena de kiksoz ki Allah mansione, Allah dir, si zame zot pe fer lavant enn marsandiz, oubien enn spor, oubien enn amizman. "Infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima." Lontan ki ti ena, kisa lamizman ki ti ena lontan? Enn karavann inn pase, enn karavann inn pase, e li pe koumans kriye, "Ah, tel prodwi inn vini, tel prodwi inn vini, tel artik inn vini." Sa ler la ki insan fer, li kapav pe fer ninport ki ete, li tann dir karavann inn vini depi lwin, li pou sey al gagn pli bon deal, pli bon prodwi premie. Allah pe koz lor sa e Allah dir, Ya Rasoul Allah sallallahu alayhi wa sallam, bann la kit ou qaima, bann la kit ou dan pozision debout, ou pe prese, ou pe fer Jumaa so khitab, bann la zot priorite lot kiksoz. Mo amenn li dan nou lepok zordi zour. Imam sahab pe fer so waez, pe donn so explikasion pou Jumaa. Nou, nou dir, "Ah, pankor ariv ler khoutba, pankor dibout la." Mo ankor pe get mo portab, mo ankor pe reponn enn lapel, parski mo dir, "Me pankor ariv ler la," parski mo pe atann deziem azan. Me lapriorite, se instriksion ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, ki kan imam pe donn so pres, a sa moman la, si mo rant dan masjid, mem tasbih pa gagn drwa fer, mem sa ler la, nafil oubien sunnat, mo dir, mo fer mo sunnat touzour, si lapres pe fer, explikasion pe done, nou priorite se ekout explikasion. Sa se prinsip a lalimier soura Jumaa. Apre soura Jumaa, nou trouv soura Munafiqun. Dan soura Munafiqun, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ayyuhalladhina amanu," o zot ki ena iman, "la tulhikum amwalukum wa awladukum." Allah dir, napa les ni zot dibien, ni zot mal, ni zot awlad, ni zot zanfan. Ki pa les sa bann zafer la arive, Allah dir, "La tulhikum," napa les sa bann la diverti zot depi an zikrillah. Zikrillah, namaz zikrillah sa. Zakat zikrillah sa. Ibadat zikrillah sa. Naat Sharif zikrillah sa. Quran pe lir zikrillah sa. Allah pe dir, napa les to zanfan ek to dibien anpes twa al ver Allah so zikr. Si napa ki pou arive, Allah dir, kan pou ariv sa, ki to pou les to dibien, to mal, diverti twa, vedir, fer twa sanz to sime depi Allah so zikr, Allah dir, san dout zot pou, fa ulaika humul khasirun. Answit, nou pou rant dan soura Taghabun. Dan soura Taghabun, Allah subhanahu wa ta'ala dir enn parti de nou akida, li dir, "Ma asaba min musibatin illa bi idhnillah." Allah dir, parfwa nou, nou asize, nou kalkile, nou dir, tou dibien seki ariv nou, li vinn depi Allah. Allah pe dir, pa zis dibien vinn depi Allah, tou kiksoz ki arive, sakenn kalamite, sakenn difikilte, sakenn ninport ki kiksoz ki arive dan nou lavi, li ariv bi idhnillah, li ariv par Allah so permision. E sertennman, enn parti nou akida sa, nou iman sa. Dan sourat Talaq, apre Allah subhanahu wa ta'ala mansionn enn kiksoz ki parfwa sertin madam oubliye li, apel sa iddat. Kan enn madam, li gagn divors avek so misie, li gagn talaq ek so misie, ena enn period idda. Kan enn madam, so misie inn intiqal, li vinn vev, ena enn period apel idda. Iddat pa enn kiksoz ki mo ena swa sa, ou kone, mo anvi fer iddat, oubien mo pa pou fer iddat, oubien, pena swa sa, Koran so lord sa. Ena enn sertin period letan, sa period letan la, enn madam pa gagn drwa sorti andeor so lakaz. Se Islam sa, se nou din sa, se Koran, se lord Allah sa. Me la osi nou trouve enn madam, so misie inn intiqal, li pa'nn kouver so figir, li pa'nn met so naqab, li ankor pe vini, pe ankor pe get figir devan misie, devan zot tou, pe vinn fer Fatiha avan janaza leve, pa gagn drwa sa, haram sa. Allah Taala donn nou tou tawfik e amal, inshallah. Zordi, inshallah, nou pou koumans tann osi 29em sipara, donk nou pou tann soura Mulk, inshallah. Allah Taala donn tawfik, kan nou tande, nou aprann e nou partaze, inshallah. Wa ma alayna illa al-balagh. Bismillah. Huzur, salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam alaikum. Permet mwa, bann frer ek ser, pran 2 minit si demande avek zot. Me mo panse sa ti explikasion la pou rann nou servis toutlong nou lavi. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki lakonesans li koumans depi lanmer, li al ziska ou rant dan kabr. Nou fek tann nou frer Bilal dir ki Islam li pa fonksionn par swa. Vedir Islam li pa fonksionn par si ou anvi, si ou pa anvi, par ou kapris, et cetera. Islam li dapre prinsip, li dapre lansegnman Koran Sharif, li dapre lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou ena qiyas, nou ena ijma e nou ena urf. Enn lokazion, mo ava devlop sa bann size la. Ena enn dwa ki nou lir apre taravi. Nou tou lir, dan tou masjid lir li, me ou kone, pa neseserman ki kan ou ena labitid, ou papa inn lir li dan sa fason la, ou dada inn lir li dan sa fason la, ki otomatikman ou osi ou bizin lir li dan sa fason la. Bizin verifie. Ena enn mo ki nou lir, سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة, nou ena tandans dir والعظمة. Nou akord lemo, me ena enn zabar laba, والعظمة. Ou kone sa dwa la pe koz lor glorification of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah is above anything, everything. Siprem, samem ki apel siprem, samem ki apel ilah. Allah tousel merit adorasion, tou glorification pou Allah. E sa dwa la, kan nou pe lir, ofet, enn lot zour mo pou fer so tafsir an antie, me la zis sa de premie lalinn la. Exalted is the possessor of the visible dominion and the unseen dominion. Allah, c'est celui qui est maître du monde visible et du monde invisible, du domaine visible et du domaine invisible. Exalted to the possessor of might. Might, se selwi ki ena tou pouvwar, tou kontrol. Vedir nou pe fer, ki ete la, nou pe dir Allah so bann sifat, non, so bann qualities ki li posede. Lerla nou ariv lor sa mo, azamati. Mo koz sou koreksion Ustad Bilal, Qari Sahab, e sertennman ena bann lezot frer ki ena pli gran konesans ki mwa dan sa asistans la. Azmatihi vedir lezo, bones. Lezo. Allah, li prop, li pak avek form. Si nou pe lir lemo azmatihi, nou pe dir Allah, celui qui possède lezo. Na'udhu billah min zalik, li amenn ver koufr. Ou pe atribie form a Allah. Lemo azamatihi vedir greatness. Mo pou aret par la, mo bann frer. Enn lot, mo pou fer mwa enn devwar lane prosenn, inshallah. Mo pou fer tafsir de sa dwa la, premie tarawi mem. Koumsa lerla li kler ankor. Nou rapel nou memwar, nou refresh our memory, pou ki nou pa komet sa erer la. Apartir zordi, ou kone, depi 6 an de sela, kan mo ti tir sa, mo ti tir enn pamfle, mo ti partaze, mo ti tir enn pamfle online, ti ena de dimoun ti atir mo latansion, ti ena trwa erer dan sa, seki nou ti tire la. Enn parmi, sete sa mo la. 6 an de sela, kan mo papa ti fini intikal, mo ti tir sa avek lintansion isal sawab. Toutswit nou korize. Vedir, mwa dan masjid isi, depi 6 an, nou lir, laplipar, nou lir azamatihi. Me selman, sa tandans ki kan lafoul lir ansam, azmatihi, azmatihi, bann frer, li amenn ver koufr, nou pe atribie form a Allah subhanahu wa ta'ala. Nou demann pardon pou sa, nou fer li dan lignorans, me selman, ignorance is not an excuse. Devan Allah subhanahu wa ta'ala, nou ena pou reponn pou sa. Azamatihi. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.